Lumbajong constituency ke parlo langmili arartum pherangke mai ke pha SOP mate Assam Sarkar pen non malok kachi thang phluk akiso mate coronavirus aputhak pini pen akimi aron pangdak pon Pini arnikang sampor phai prialom lumbajong ahavar ki parlo langmili araratom amithang arong arlo along surini ra phoaningkan Karbi pen dimasa arong ahut kisum ke phodunatom pherangke mai kangni Jadi malong kami PM kata siapa alam ni korban kena koko tangkap tiket ko alam ni lam siapa bol kami militu ko ane lohan piota ten kami militu de kremo lo kami na ta nang pikela ke poni Labang sukibato pon laki surini ra phoaningkan Karbi la pen dimasa aradangmong ron thama ke do kokajok langmili araratum kaduk kawepen bangkhre trop apran damangno lapuson apran ke damatum ahemasor aphan HAD pen akera baphan tangka kep korol nangnulo sita langmili araratum thangna ra kerapta longnelang pini arani antapusi langmili araratum ningjepon lapuson thak charging prisekalongta ongnung Karbi araratum apran damnangno sitami charging prisekalok apran ke damatuma phanki tangka pilaplo sitami ladak langmili along araratum apran ke damatuma phanki pini arni anta longne derlo puta ningjepon Karbi Anglong Autonomous Council along Secretary Michael Timungsi Laswa Tangka ki langmili aradaphan kelong nang jipen khangchek busi hukum sing teron pen ninjepon radatum lo han chojor chot sitami labang swa kerap longji menipu mathasi arni arnita council of hanlo pidamji yaphan document sei hu xeroxi pidam bomlo sitami non puta longne detlo Aki hai CEM tuliram rohang pen kaning jepon ki langmili arara phanta akira piponji edon pen lak phoputa than pon lasi labang soputhak aki hai CEM tuliram rohang ko anardi chibi pen langmili arat kisum ki phopen ron mai pen apran ke dama phan akira piponji ma laki moaporsi jini phoputa ningji difu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Assam Sarkar pen COVID-19 awura kisu aputhak akimi aron kapangdak pona tingpen Karbi among arlota aron kroidunno lason thak taksi pini nomati constituents ke parloko dena rongla pen othungalji ahitialong ta SOP mate Assam Sarkar pen kapangdak ponaron kroidunno India de chuke damtang ningkan surinira ingkoi pen non surinira ingkorasi aningkanang bong labangso coronavirus akisu atomon langno ki jabahir kangtang kringa joksi surinira ingkoi aningkan kadokawe pen 1,09,7,894 munit aphan coronavirus akisoben apran damnanglo lasonsi pining surini na inkorasi aningkan sita labangso akiso aphiong nang indang tu ong pena joksi bini porphai hini pen Assam Sarkar pen akimi aron atang pen jojor jolang mati ason asahem sita kang haponang jipu ahukum pilo Karbi Anglong arata aron kroidunlo lasonsi denarong ahithi lapen wothongaji ahithi along sita labangso akeso ahir kangthang kringa joksi Assam Sarkar pen akimi aron chekroidunsi porphai hinia por kulat atomati jojor jolang atom ta inghapon si Sarkar pen arong ating insamjin pen kroidun ponlo denarong pen Rajiv B Karbi Daily News Nilip Development Block Kaparlo Koila Matipen kilometer Kresir Kep Anbak Kehelo Langso Teroy Arong Asancham Aradaphan Piniar Nianta Kaching Thura Sayamu Mati Pariwartan Atomon Kichabdam Abipin lang Karbi Anglong atok anu kedo arat atumuphan pariwartan mate kaching thura tomo jabomlo lason thak thaksi lakhain koira pho Nilip MEC constituency angkang long ta towar penchenglong ason kaching thuramu aprang penle langdam pulotangte non ke kaching thuramu pinang an long dun rinti lukusi rong ruk kedo arat atum ningjirinti bonta laswang bongpen pinang an hawara long ke kaching thura tomo ke japdam deta dupiklang laswang bongpen isi ningduk memia bangke upper daikrum ahabar pen kilometer ke thom kahelo langso teroyarong kising ponake kedamtang 1991 aning kan penlo sitami piniarnian ta sarkar pen thangnat kerap asai amu thekponong lelang towar delong mirihing PMAYG ahemso ringwel lapen barpi barso kachiti ahemso anta sarkar pen thangnat kerap abi pinlang pasi pherangki kahomri dam ningduk alamjir nang pajir midun rinti
lasi longso teroy arong aradatum Karbi Anglong Autonomous Council along arkidu kithekiding atumaphan kachuning ripon laki nilitum longso teroy aradatum phanta rong kaching thurasai amu nipi pontha nilitum ta Bangladeshi kali nilitum ta Karbi aso potsi nanglang pontha pusi chuning ripon news text report Karbi Daily News. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longkitimung Methanga Chamber along Pherangkia Mai Kitopon. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longkitimung Ahingpen Pherangkia Mai Amethang Chamber Pherangkia Mai Kitopon Lamthi Laki Assam Assembly Election Surinira Incorasi Mate MLA Anghoi Kili Kachipate Ponalong Karbi Anglong Pen Longpli MLA Anghoita Raratum Pen BJP Party Aphan Votes pipen ke pahai lap joksi raratum phat pherangki hoipen kachoralam thi pichirpon lapen bangfli BJP pen MLA anghoi kili kachipate dunatum an ongdunga vote pen kachipahai pon thenga pot kachoro pajirpon lapen lakha khre troxi bokajon pen LAC BJP asong pen ongdunga vote pen kachipahai pon apon Dr. Numol Momina phanta kachoro pen lapen borjona rara phansi tami Dr. Numol Momina phan ongdunga vote pen kachipahai don thenga pot kachoro pon manja pen Indrajit Teron Karbi Daily News. Kalitang sumila rong hang piaphan ahokpet akang sai kelong serak japhan nomati constituency kaparlo jetortok bi riso nimso terangatum ningdukpen milur ke kaya sai kedengpon lapen kachikimupon Patumian kang sang 45 hopon nomati constituency kaparlo jetortok bi arong ariso nimso tum chingrum si kedam tang jangmi po chiklu ipai inkora hini arani roha long kedo Prakash Chandra bor por lapen asupo nenoni bor hakoratum sumila rong hangpi ningkan krehini atap cholang rem detapi mekai choksi apranar motet lasapu thaksi jetortok bi arong ari sunim sotu chingrum si aning kipungpen kalitang sumila rong hangpi aphan ahokpet akang cykelong serak japhan milur kai ponsi chikimupon lapen Prakash Chandra bor thakur pen asupo nayanmoni bor thakuratuma kok thati rek nang jipusi kehang podopon lapen Karbi Anglong thana long si Prakash Chandra bor thakur lapen asupo nayanmoni bor thakur lapen hem isetuma phanta Karbi Anglong thana long si wan et nang jipusi kehang podopon lapen kalitang sumila rong hang piaphan justice pipetik nilitum kachesong ington pon piputa thanpa chinipon bong su sumila rong hang piap kumlin sitami roha rong supi along Karbi Anglong Autonomous Council ten selam dambek nang jilapen moalang li apran kedam arini thot sitami ilitum roha rong supi along ta ilitum chikimu pon bom long puputa thanpa chinipon hawat ke hatpen long bomon rong phar Karbi Daily News ahok lo tu apo asosi apon alkamut lo aku meglang lo ki ngari giding peta akam tender lo laso posi lasi adung arai tenta tu okhomia araso athok tum kisuman tum kintu laso itu ngi laso der budi ke lain phan ke adung arai ton ke apalang ni na tiposi palang lo de Dokmuka Police Station kaparlo lang hinalong kido korkanchi adolong along ihum Tata Magic lapen truck ahiring tangrak pen kachitong ada porpai kresir kebra achiti malom kopai ke lang noajok ihum Tata Magic registration number AS02CC2337 lapen 12-wheeler truck registration number NL01L7670 kachitong ahir kang tangrak ajok inut Najir Ahmed ko abang pumate Magic Handyman apran damnang jilo apran ke damji abang ko ahem lake Doboka Town Ward number 5 pusi bang thekpon Biota kirip dunlong atengke Tata Magic abang dobo kapen han mentu highway pulong kamaji ahitialong ke Jordan je phan pusi dambom lapente 12-wheeler truck abangke Nagaland anat pensi nogong an nangke bar labang solong pen Tata Magic a handyman abangke apran dam juilo an parata truck a driver handyman lapen Magic a driver sitami arenga hu ki sufar pigajok tong sikot pen dokmuka PHC long pon pen puthot Guwahati Hospital an pon thulo lapen te kithilot abangar puma phanke dipu DMCH along ansi postmortem aphan pon thulo news text report Karbi Daily News